Anjaraty mifoasa sama mifoasa zela fa Anjaraty Rumboa aya tsika vahoakany mazenga jiaby Afakandro Christian tanora mietsiketsika mahavita Afakandro Christian Christian afakandro ny atsika Afakandro Christian tanora mietsiketsika mahavita Afakandro Christian Afakandro Christian bona atsika avy amin'ny antoko firesankina numéro 2 amerao jitsiako valeranazy lereo Rumboa Safira volamena tsy atsy ambany tany lazandra tsy mila manontany tsy mila manontany basy amin'ny angile lelahy mahery mavita azy efa ela nambesana azy Afakandro Christian io ndreo netsika mazenga io tsy vahiny fatao tany tsy mahay Afakandro zany salany kileroe tandrignesy zay ivolagne mampiloatra jaly ty nagnadary kirizy ino koa raha ambesanao jalinakay tovy amin'ny jalinao fividianagna debité Afakandro tombony lakile vidio numéro 2 ankoatran'izay dégagé ave ine Afakandro Christian tanora mietsiketsika mahavita Afakandro Christian Christian afakandro ny atsika Afakandro Christian tanora mietsiketsika mahavita Afakandro Christian Afakandro Christian bona atsika Rumboa tsisy kimoanamoana fa io lehilahy ankitiny JAOLAHY be LEROA Afakandro Christian izy koa tantaraiko eto zaka tsara vitany tamazenga ty tsy vita ira ty député Afakandro Christian numéro 2 ola ike alatsakony folaka io leroa fa zay mazenga ty koa tsy madiny raha ela surtout miaraka amin'ny candidat favori karaha ty vangoa tandrignesambariko anao anday fidy zandraky anao kenkegna volany vy fa mampilereo jalitsika ty gidragidraka apokambary ziskolo jiaby maty mosary de l'instance isanandro velontegnan'olo jiaby idiranandro tsy olo iety seroa sagnandra tegna fakia saloa miditra amin'ny magazay vidin-draha karaha bankobay bazary ao tsy mitsitsy ena fa tsy voavidy antegna fa tsisy sasy mbola manandary ko bangary posy mbola tsy vitan'izany tsy menatrareo mamakitrano ambelao mazoko mamay zay tsy skandala olo ay basy misorandragnahary atsika nisy Afakandro Christian zany amin'ny talàna ty eto hoan fifidianana député io amle 29 mai ataovy tsenjery numéro 2 atsika koa fidoloafa tsy ho afaka mihitsy tabia ratsy kidnapiny vaky trano von'olo sagnatriany vava leroe ok basoko mamay Afakandro Christian tanora mietsiketsika mahavita Afakandro Christian Christian Afakandro ny atsika Afakandro Christian tanora mietsiketsika mahavita Afakandro Christian Afakandro Christian bona atsika Anjaraty efa ela nambesatsika na zay lay numéro 2 didio papanzaza anao ny karaha lamasina trano komietsika zay manjary mazokôvy tahindragnary anao monsieur le député oela veloba assalamu alaikum monsieur le député aomby dobilamina seto any roagime inshallah amin'ny tanànatsika ty député Afakandro Christian numéro 2 fa hainao antoko firesankina ela tsy nizako hôtel vaza désolé les autres candidats la sécurité ça va pas où étiez-vous depuis longtemps les vahoaka pas de l'argent tout le monde masquine pourquoi galère tous les jours ambela moi epaka on en a marre honorable Afakandro Christian efa lany kileny ambatanay majangy vonjeo zay fa voay fa manonga amin'ny tanàna ty aby sisy rano tsy honihony fa mba salabavy isy leroe zahay mbola tsary nahita raha karaha ty voleroa tsy ataonay koragnany zanatany ko tateraka faniriainay zany valinainao manomboko niany Afakandro saka rakory je t'aime monsieur le député songa zaza ty je t'aime ma député anazy fa tsy ino tiany zaza reto Deino ramampitomany solution leroe Afakandro ihany Deino ramampitomany solution leroe Afakandro ihany numéro 2 izy koa mbo resaka sosialy Afakandro Christian normaly
apakany tsy vatarami simony fanenasy kabariny pipilômy oy apakany taindragnarolany hena amy roapolo fokotany tsisy disoanjarany zany samy ahazony mamy apakandro lelay mavita azy tsy mavo sabotazy koa tsy faly kaza mamsavy aza malahelo fa invitenenao amin'ny arozazy Afakandro Christian tanora mietsiketsika mavita Afakandro Christian Christian afakandro miatsika Afakandro Christian tanora mietsiketsika mavita Afakandro Christian Afakandro Christian foana tsika mazava zay amin'ny fifidianana député le 29 mai ty sitrany afakandro amizay leroa fa ratsy kabaro ty numéro 2